Fyrir fólkið og velkomin með mér í Glettum. Við hefjum leikina þessu sinni í Neskaupstað en á eftir skreppum við upp í Fljótsdal, stöldrum við á Skriðuklaustri en við stoppum einnig í menntaskólanum á Egilsstöðum. En hjá Verkmenntaskóla Austurlands í Neskaupstað starfandi öflugt leikfélag sem nefnist Djúpið. Félagið nú að sýna söngleikinn Hárið í Egilsbúð í leikstjórn Stefáns Benedikts Vilhjálmssonar. Hjalti Stefánsson og Sigríður Lund litu inn á sýningu. Hver sá sem fremur skemmdarverk á herrklæningu þessari, falsarana eða eyðileggur ásettur á því, þá nokkur hátt breytirinn brotur við hefningarna. Ég kallu menntari djúpsins og ég framhaldsskólakennari og sé hérna áfanga sem heitir Listaakademía í skólanum og held svo utanum það að koma sýningunum á svið. Ég heyrði að þú sérst búin að vera viðloðin frá upphafi. Það rétt? Já, við stofnum leikfélagið 2005, þannig að þetta 10 ára afmælissýning núna og ég búin að taka þátt í 8 sýningum. Var í 2 ári frí í fæðingarorlofi. En hvers vegna völduð þið þessa sýningu, Hárið? Heyrðu, bæði vegna þess að við vorum með svo mikið af hæfileikum söngkrökkum
og svo vorum við með stráka sem gátu úr skólan sem gátu spila tónlistina og bara flott og skemmtileg sýning. Flestir þekkja svona allavega á miðjumaldri. Og var ekkert svona hver kannski meðal foreldra þegar þau heyrðu um akkurat þessa sýningu þar sem mikið talað um eiturlyf og kynlíf og fleira? Nei, það var það ekki, en fólk velti svolítið fyrir sér nektaratriðin og svolítið, sko, þú yrðu berðu svo á sviðinu og svona, og hvernig það tæklað, en það verður svo sem ekkert heyrst neitt um hitt, um eiturlyf og svolítið. Allir bara hamingjusamir. Algjörlega. Hver tók það sér að hanna búninga fyrir sýninguna? Það var bara svona allir saman, held ég. Já, svo var bara farin niður í búningageymslu og allir að svolítið að finna fyrir sinn karakter, hvað þeim fannst. Fyrst var búin til listi, eitthvað, eftir karakterinn, það voru ekkert margir sem fóru eftir honum. Hvaða karakter er til dæmis þú? Ég er Buffy og ég á að vera svona, ja, ég veit ekki, ég átti að vera svona röf. Hann átti upprúlega að vera gæru, já. Fyrir á hófa. En svo valdi ég bara þetta dót sem ég ást að passa vel við. Mjög smart. Svo reyndar, svona, voru einhverju sem perluðu svona og gerði einhver svona arflöndu dót. Hjálpust að föndra og svona. En þú? Heyri, ég heiti Tíni í leikritinni og já, þetta var svolítið svo góð. Ég fór nú bara heim og fann eitthvað sem mér fannst passaði minn karakter. Þannig það var svolítið svona allir ákveða bara fyrir sig og berið undir leikstjórann og var þetta bara þannig, kannski með alla sýninguna, að þið unnuð bara svona vel með leikstjórannum og fengu að setja ykkur touch, kannski svolítið á sýninguna? Já, alveg klárlega, sko. Það var rosa oft sem að við vorum að koma með hugmyndir og hann var alltaf tilbúin að hlusta allar hugmyndir þannig. Og líka rakka niður lélar hugmyndir. Elska Lá Neskaupstað. Úrlingadeild Elfurinn. Og hvaða félag er það? Það er leiklistafélag fyrir úrlingana hérna. Ánúrfyrir. Og hvað er þið að gera hér í Egilsbúð að afgreiða miða fyrir hárið? Við semst vorum bara beðnar að hjálpa þeim af því að þau voru ekki með mannskap í þetta og okkur fannst það bara skemmtilegt og okkur að hjálpa þeim. Og hvað gerir þessu úrlingadeild? Setur stundum upp ykkur svona sýningar eða skemmtun. Og það bara gjöringar og eitthvað svona skemmtilegt eins og að dögum myrkurs. Þá vorum við í listigarðinum með svona hryllingshús eða þannig. Þannig að gerum bara eitthvað svona skemmtilegt. Og hvernig hefur miðasala gengið? Hún hefur bara gengið mjög vel hingað til. Já. Fólk að kaupa miða á hárið? Já. Eruð þið búin að sjá sýningunnar sjálf? Já. Nei. Ég er búin að sjá. En þið sem eru búin að sjá, hvernig finnst ykkur? Langar þig að gifta þig? Hverju? Mér? Þér? Já, við getum að láta pússa okkur saman í dag og ég getum að fengið þungunapróf á morgun og ef að ég væri ólétt og við verðum gift þá mátti herinn gefa undanþágu. Hann verður samkvæmt lögum. Fyrst ætluðum við ekki að taka hárið, sko. Við vorum búin að lesa yfir 2-3 önnur handrit En á endanum einhvern veginn varð hárið fyrir valinu, það var svona búist í því að þetta er vinsælli sýning. Og hérna,
ég held okkur að við tekist nokkuð vel að setja hann á svið, sko. Hvenær byrjuðu þið að æfa fyrir þetta? Við byrjuðum í nóvember í fyrra. En það er á það er verið að koma í að laginnar svona plani að sýna helst fyrir áramót. Það er svona mikið að gera í Egilsbúð á þessum tíma, sko. Eða heimskulega, eða hókvöð. Ég veit ekki hvernig fer svona hjá mér. Þú ert ágætur. Ellen, ég er ágætur. Er þetta í fyrsta sinn sem þið takið þátt í uppsetningu á vegum leikfélagsins? Já, þetta er fyrst skipti hjá mér allavega. Fyrsta, nei, annað skipti hjá mér. Var í pinku litur hlutverki í fyrra, þannig að þetta er aðeins öðruvísi. Og hvernig er tilfinningin? Að fá að vera, taka þátt í þessu? Alveg geðveik. Geðveik, er svo gaman, sko. Mm-hmm. Er þetta eitthvað svona sem sjáir að þið geti gert ókona framtíð, allir kannski verða leikarar eða? Ég held ekki. Ég var alltaf ekki á móti því samt. Mér líst ekki þetta á þetta, en þetta er mjög gaman að fá að taka svona þátt í. En það eru ótrúlega hæfileikaríkur hópur, flottar raddir og söngvarar og greinilega mikill metnaður. Er þetta ekkert búið að taka svolítið á allt saman? Jú. Jú, þetta er búið að vera 1.5 mánuður af stanslausu vinni. Já, og lítill svefn og eitthvað aldrei, en samt. Við höfum engan tíma í neitt annað eiginlega, þannig að. En þegar ég verða að spyrja einu vegna þess að þetta stykki hárið, það er þekkt fyrir ákveðin nektar atriði. Hvernig tæklið þið það? Já. Við erum með algjörlega nýtt sýstaði, en við megum eiginlega ekki segja það svona. Nei, það má ekki bara. Við fáum ykkur en já. Ég verður bara að koma. Fer einhver úr, má ég spyrja því? Já. Við megum ekki segja það. Kannski, svona. Þið fáum bara sem það. Eftir þessi sýnishorn úr hárinu vendum við okkar kvæði algjörlega í kross, skreppum upp í Fljótsdal og kynnum okkur mannlífi þar í byrjun síðustu aldar með því að kíkja inn í hús skáldsins á Skriðuklaustri. Jæja, þá erum við komin inn í vinnustofu Gunnars í þessu mikla, stóra og fallega húsi á Skriðuklaustri. Úli, gaman að fá að líta hinn til ykkar. Velkomin. Þetta er vinnustofa Gunnars. Já, þetta er vinnustofan eða skrifstofa skáldsins eins og við tölum það svona, tölum það í daglegu tali. Þannig að hér sat hann við skriftir og svo var þetta reynda líka stofan sem að hann spilaði lomber. Já, gesti sem bara garði. Þá hafa sveitungar komið og tekið í spil. Já, það var tekið í spil hér og spilað löngu. Já, hvernig var þessu tekið þegar Gunnar fer að byggja hér þetta stórhýsi? Þetta hlýtur að hafa verið, ég nánast eins og byltingu húsagerð og hér að því. Þetta náttúrulega vakti bara athygli þjóðarinnar, ekki síst, og hér heima fyrir náttúrulega. Þá held ég að sumir hafa nú kannski haldið að fundist þetta að vera svona hálfgert brjálæði. Ekki síst svona þegar við fórum að gera sér grein fyrir hversu stórt þetta var og þessar stóru hugmyndir hans hér
að vera með alveg risa vaxin búskap í raunna á þeirra tíma mælikvarða. Þannig að, það var svona en ég held að menn hafi verið hins vegar verið ókallega stoltir af því að fá hann hér heim í sveitin aftur. Skrifborðið þarna á sínu stað og það snýr í rauninni þannig að, hann sá frá skrifborðinu og horfði inn í Valþjófsstað, horfði á, fæðingastaðinn. Og síðan hins vegar síðasta ritfélun hans þarna sem að var náttúrulega ekki kominn á þeim tíma. Nei, hann hefur náði aðeins í rammastaknina. Hann náði það, sko, hann var svolítið, ég hugsa hann hefði öruglega flokkast undir að vera tæknifrík í dag. Það var þýskur arkitekt ekki satt sem að teiknaði húsið? Jú, Fritz Höger, hann teiknaði húsið og þýskur arkitekt sem að Gunnar kynntist í raunni í gegnum sín á þessum Þýskalands, þegar hann var í samskiptum við Þýskaland og við bæði skáldarhreyfingar og svona, já, og fræðimenn og síðan og aðra í Þýskalandi, þarna á fjórða áratugum eða reyndar Gunnar kynnist Höger þarna svona í upphafi fjórða áratugarins upp á 1930 og hittast þeir þarna í skáldakræðsu einni og því að Höger var líka svona aðeins að fást við yrkingar og svona þeir töluðu alltaf hvorum annan svona sem þessa fátæku bónda síni sem hefðu brotist til bjargáluna. Einhvern tíma kom einhverja tungur þeirri sögu á stað að þetta verið svo sama og hafi teknað Arnarheiðri fyrir Hitler. Já, já, þær fóru nú heldur betur á kreik svona á kaldastríðsárunum þegar að menn skiptust annarkvort í kommunista eða harða kapitalista sko að þá hérna. Að þá fóru þessar sögur á kreik og hafi svo sem aldrei verið, ekki ennþá verið fundið út úr því hvernig þær eru rauninni byrja en En, Þær eru allavega uppspunni. Já, ég alveg hrein og klár grófu saga, sko, en sem ég segi auðvitað þessi ákveðin líkindi með húsunum, en það bæði þessi hús byggði í svona þessum alpa stíl og en að öðru leið tekki og það er vitað hver teiknaði Arnarhreiðrið og það var allt annar arkitekt og það er raunni og óskilinlegtilega þess að sögur hafa farið á kreik vegna þess að Fritz Höger er tiltölulega þekkt nafn í þýskum arkitektur. Og eitt hans, svona hans merkasta bygging, Chile House í Hamburg, er að detta inn á heimsminjaskrá. En vinnan við húsið, sjáðu það hérna á veggjónum, þetta eru gríðarlega þykkir og miklir veggir, húsið stort og þegar það byggt þá lítið til annað en hjólbörur og skóflur hér í fljóstarunum til þess að byggja, þetta lítur að það verið gríðarlega vinn. Þetta er náttúrulega ótrúlegt stórvirki sko að þeim skuli takast þetta og ekki síst síðan ákvað stuttum tíma húsið er byggt því að Hér byrja menn auðvitað bara vorið 1939 og svo flutt hér inn fyrir jól, það sama ár. Og hér eru myndir af honum og Fransísku konans. Já, já, hér höfum við, þetta er hjónaherbyggið, var það í upphafi og þetta er hjónaherbyggið hér á þeirra fyrsta vetri hér á Íslandi saman. Þannig að hér höfum við rúmið þeirra, fallega franskar möblur frá miðri 19. öld. Og með rúmteppum sem voru meira að segja á sínu tíma hér saumuð á Fransísku og síðan var það hins vegar svo og maður segir nú þá sögu yfirleitt alltaf að það er hérna svo að því að það er nú alltaf verið að hagraða sannleikanum eitthvað að það náttúrulega þá erum við að hagraða sannleikanum hérna svona ákveðið með því að hafa rúmið þeirra beggja hér inn í þessu herbyggi en þess að Fransíska flutti sitt yfir í næsta herbyggi á fyrsta vetri þarna eða svona eftir fyrsta vetur. Já. En það var nú áttu sér auðvitað eðlilega skýringar því að hún var eitt af því sem að plagaði hana var nú gigt og svo var hittatrið að Gunnar að hann sá nú alltaf í galopin glugga og þetta hafði nú svona kannski gengið í mildu loftslagi út í Danmörku en þegar að menn voru konur hér heim í kuldan og Íslandi að þá var þetta nú kannski ekki alveg farið að fara saman en í rauninni að þá er Gunnar alltaf meir og minna staddur í huganum á Íslandi því að hans skáldsögur og hann þó hann sé að skrifa svona heimsbókmenntir getum að kalla það út í Danmörku sem að seljast víða lönd að þá er hann alltaf að skrifa Ísland og Íslendinga bæði sögulega skáldsögur og alveg yfir í súrealíska fantasíur eins og Víkivaka þannig að hann svona hann hugsaði sér alltaf held ég allan tíman að snúa heim til Íslands og hann var með svona vini sína og kunningja aðeins að spæja fyrir sig eftir því hvort að væri einhverja jarðir lausar víða land og það er rauninni hins vegar ekki fyrir en 38 sem ánum
sem hann slær til var reyndar 1926 og þar á eftir var hann búinn að kaupa tvær heiðajarðir inn á upp á Vopnafirði. Mm. En sem hann hefði nú aldrei geta búið á hins vegar í heilsársbúskap. En það 38 sem hann býðst síðan að kaupa hér skriðuklaustur og það var bara tilboð sem hann gat ekki sagt nei við eins og hann sagði í símskeytunum sem hann svaraði Guttormi Pálssyni að það bara ég kaupi. Og hann keypti. Og byggði. Og þó að það hafi ekki kannski risið allar þær byggingar sem hann ætlaði sér að þá er þetta hús hér stendur sem mikill minnisvarði um hans stórhug. Ef að fara hérna aðeins fram á ganginn og já. Gangur er kannski sýnin og einna best hvers kullas höll þetta er. Ef maður kemur hérna fram og sér alla þessa lengd, þetta segir svolítið stærðina á húsinu. Já, þetta náttúrulega gríðarlega langur gangur og svona, ég segi stundu söguna því að það fljótlega eftir að ég kem hér að þessu að eða þarna á fyrsta sumri, að þá kemur hér gömul kona hér á héraðinu og sver að segja mig frá því að hún hefur verið hér svona ganga stúlka hjá Gunnari og Fransísku á sínum tíma og ung stúlka og það var fyrsta verk hennar á hverju mótni að það var akkurat að busta upp úr dreglinum sem var hérna á þessu langa gangi með náttúrulega fægiskóplu og busta fyrir tíma ríksugan. Nú í lokinni leitum við aftur í smiðju unga fólksins og bregðum upp sýnishornum úr Barkanum, söngkeppni Menntaskólans á Egilsstöðum. Nú það eru nemendurnir sjálfir sem sáu sjálfir að gera þessar upptökur. Við sjáum fyrsti Sigurð Jakobsson og Unnari Geir Hansson en síðan kemur Ásta Rakkelsdóttir sem hafnaði í þriðja sæti. Í öðru sæti var Karolína Rún Helgadóttir og sigurvegarinn var Ríkey Ásta Þorsteinsdóttir frá Seyðisfirði. Við erum ólík ég og þú ert hvít, ég er svart, þú býr í kastala, ég bý í kjallara. Við siglum í mót vind, það verði djúft ef við ósinn, fokkinn ég bakk ekki, þarf ekki akkiri ræðist ekki sjóin. Ég er úlfurinn, þú málu sem brúðurinn, klæti í tegur húðinni, klipið hýða brúninni. Ég sver ég elska þig, bara aðeins minn en áður fyrr, ég kunn til lón í formiði, engd ekki kontakt sjálfa mig. Og alla æf og kar og ljósmið, eilin er fræ í svöldu tómi, það skil ekki blitt að dauði ljósti. Rauða rósir, sólin kemur upp hann í hórvinni. Bæði gull og reykir svo minni. Ég get ekki leik að get með byssu. Þú og þú sem miðandi á mér byssu. Ég orðlaug þegar reyni, viltu fleip í mér beini. Ég skal mála allan heiminn, ég skal tjá mig með reyki. Ég mun dátti í leyni, völva á hverju degi. Ég hinskilinn en það hlustar alls ekki náttan sem degi. Við elskum, fáum við alltaf svar, fáum við
við alltaf hjartans svar Flý gegnum tím og tíð Í lausu lofti ég svíf Enda ég á nýjum stað Alltaf sem ég vil ei bara finna frið og sættast Gegnum tím og tíð Minningarnar tak mig með Reyni að finna frið Þátturinn á enda í dag, við sjáum síðan næsta á fimmtudaginn. Kemur á sama tíma, Glettur eru alltaf á fimmtudögum, klukkan 18.30. Bless og meðan.